Yom Kippur hte Christmas ma lung ya ai atsing ni ba. nga nga u ga, tsawra ai nu wa ni hte rau hkum tsup lu ai majaw mung, n chye tsun hkra nachying lu ai na, myit mu jawng a, Regina kau malai hku na mung, mahkra mama kau malai hku na mung, htap nna tsun lu ai hku re, anhte grai du yu ai shara de du wa lu ai, ndai Wunsup lajat hpung kaw na, anhte Myitkyina Hkristan myit mu jawng, ra kaji ra kaba lam hta galoi mung myit dum ai, galoi mung anhte hpe tsawra myit shadu ai, tung bing ra nga yang tung bing, hka lawng galaw ra ai, tum ra ai nga yang dai hte seng ai, pangka ni ra ai zawn re, ma ma ra shagu, anhte nang de, sara mung jun de, sarama bawng tawng ni, rai na, ndai zawn re, pawng hku hkrai hkrai ya, myit mu jawng hte, Wunsup lajat, hkungga hpung hte hkringdun nga lu ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai nu wa ni hpe mung, ndai zawn hkying ten shagu hta anhte hpe grai n rau n htau re kaw na, galaw ra lam law law nga kaw na, lu na majaw, nachying chyeju dum ai lam shawng nnan e, gang hpaw hku na tsun lu ai, dai na mung, aten grai chyat ai kaw na anhte hpe hkying aten jaw ai, n mai byin dik ai kaw na, amying karing di na, anhte hpe aten jaw ya majaw, Karai Kasang she chyeju htang ya u ga, shawng nnan e, Shadang Marit Naw San kaw na, mungga hta lakap ai chyeju ga hpe hti sai ya rit. Ya ba kaja ya ai, Karai Kasang a chyeju hpaw hte e hti nga nngai. Dinghpaw Ninghpang laika, daw kaba 15, daw kaji 9 kaw na 17. Ehpesu ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 2, daw kaji 4 kaw na 7. Dinghpaw Ninghpang laika, daw kaba 15, daw kaji 9 kaw na 17. Shaloi, Yehowa gaw 3 ning du ai dumsu pra langai mi, 3 ning du ai bainam li langai mi, 3 ning du ai sagu la langai mi hte hkrudu langai mi, wura kasha langai mi, nye a matu la tawn u, ngu wu ai. Dai hte maren, dai ni nlang hte hpe shi la tawn nna, shi la tawn nna, hkum shagu hpe ka-ang brang brang di ga nhtawm, maga mi de chyan chyan di nna jahka tawn wu ai. U yan hpe chyawm gaw shi n ka wu ai, u matse ni dai mang de pyan hkrat ma timung, Abraham dai ni hpe hkap gawn kau wu ai. Jan du wa jang, Abraham hta yup kaba du ai rai nna, ja ja htat ai nsin hta hkrit gari mat ai hkrum wu ai. Shaloi Yehowa Abraham hpe tsun wu ai gaw, Da, ndai chye ja nga u, na a kashu kasha ni gaw shanhte hte n seng ai mung hta manam sa tai nga na mara ai rai nna, dai mung na masha ni a yam sha ai hte zingri zingrat ai hpe 400 ning tup hkrum nga na mara ai. Shanhte hpe yam ai amyu hpe mung ngai jeyang na mawe ai. Dai hpang shanhte gaw sutgan law law hte u wa lu na mara ai. Nang chyawm gaw, nji nwai ni kaw ngwipyaw ai hte wa lu na rin rai. Aprat nga nna makoi mayang dat ai nang hkrum na ndai. Aprat mali lai ai hpang, shanhte gaw nang de bai wa na mara ai. Kaning rai nme law, Amori masha ni a shut hpyit ai gaw grai n dik malu ai, ngu wu ai. Jan shang mat nna nsin htat nga ai shaloi, yu u, wan hkut hku ai wan mang hte wan tu ai shagan paw pru nna, shan yan ni a lapran hku lai mat wa ai. Matu nna, Ehpesu ni kaw shangun ai laika, daw kaba 2, daw kaji 4 kaw na 7. Shing rai, tawt lai ai bungli a jaw e, anhte chyasi rai nga ga, timung, nachying matsan dum chye ai Karai Kasang gaw, shi a tsawra ai myit kaba a marang e, anhte hpe tsawra nna, Hkristu hte hpawn jahkrung ma ni ai chyeju hte sha nanhte hkye hkrang la ai hkrum ma ni ai Hkristu Yesu hta e, anhte hpe chyeju jaw let, shi a nachying galu kaba htum ai chyeju hpe htawm hpang prat ni hta e madun dan nga u ga, Hkristu Yesu hte hpawn shi anhte hpe shalawt la nna, sumsing lamu lahta tang e dung shangun ma ni ai. Dai chyeju kaba sai, anhte sadang wa, chyum laika hti ai shaloi, yen hkum ai yang, tsawmra mi ni hkum hkam ai, si sing salum ni, tsawmra hkum hkawn ai hku si, hti lai mat wa rai nga ai. Rai ngu hpa Christmas ahkying aten hta, Kawa ni hpe hpung shadu ai. Anhte dai ning na ga baw gaw, Shakawn Kungdawn, 139 lam na Shakawn Kungdawn, daw kaba, daw kaji 1 hpe anhte madung da ai, dai ning tup anhte dai hpe lang nna, Karai Kasang a chyeju hpe mahkam mahma ting jawm shakawn ai ahkying ten rai nga ai. Yehowa gaw mai kaja nga ai majaw, shi hpe shakawn kungdawn mu, shi a chyeju htani htana agrin nga ai, ngu ai hpa, anhte ga baw hku na dai ning tup lang dum da ai re, anhte shakawn nga ai nsen ni, dai ning tup anhte shaning 40 ning hku na anhte shakawn ai re. Ndai Shakawn Kungdawn hpe yu ai shaloi gaw, ngai hku na hti yu ai, Myen hku hti, Myen chyum laika ka da gaw hti yu ai shaloi gaw, ndai Israela amyu sha ni yawng a bau malai Shakawn Kungdawn sara wa hku nna, ndai Shakawn Kungdawn 139 hta e, shi hku na shadan dan da ai lam gaw, nambat langai, Karai Kasang ngu ai wa, kaning rai Karai Kasang re ngu ai lam hpe shadan dan da ai. Daw kaji 1 kaw na 4 du hkra, Karai Kasang a arawng hpe shadan dan da ai hpe mu lu ai. Daw kaji 5 kaw na 10 ram du hkra hti yang gaw, shi a machye machyang hte mungkan hpe hpan tawn da ai, hpan da madu re lam, atsam ningja rawng ai, hpaji machye machyang hte hpung kyang ai Karai Kasang re lam hpe madun dan da ai. Daw kaji 11 kaw na matut ma hti mat wa ai shaloi gaw, Israela amyu sha ni, wunawng wuwa hpe hkye moi la lu na matu, shi galaw ai mung magam bungli ni hpe, Myen hku nga yang atezik azeng ayang ka madun dan da ai hpe mu lu ai. Israela ni hpe hkye la lu na matu, Egutu kasha alat ni hpe sat kau ai, kaba dik ai lata, n-gun ja ai lata ladaw nna, dai Egutu masha ka-ang kaw na Israela ni hpe woi shaw mat wa ai. Nawng hkyeng panglai de hka hpe e jahka kau nna, panglai kaw e hkarang zawn hkun hkraw ai hku Israela kashu kasha ni hpe shalai dat ai, shalawt dat ai. Dai sha n-ga, Hparao hte shi a luksuk ni hpe mung dai panglai kaw e kanawng gumhkye bang kaw na galup kau ai. Israela amyu sha ni hpe nang mali hku na woi mat wa ai. Dai zawn re chyeju ni hte hkawhkam langai ngu jang langai hpe Israela maga de Karai Kasang Yehowa tsap nna shanit kau ya ai lam, shanhte awng dam lawt lu ai ahkang lu la ai lam, dai a majaw Israela amyu sha ni gaw Yehowa Karai Kasang hpe shi a chyeju htani htana agrin nga ai nga na shanhte shakawn ai. Shanhte a pandung shadaw, shanhte du la ai lam hpe madun dan ai ndai Shakawn Kungdawn langai mi rai nga lu ai. Dai zawn, anhte myit n mu ai kashu kasha ni a matu mung, ya sha, Sarama num ya Santa Lu sum naw wa sai hte maren, Karai Kasang gaw anhte hpe tsawra nna, anhte a matu mung mai kaja ai lam, anhte a matu Yehowa kadai daram mai kaja ai ngu gaw, ya ndai sha gaw tsap taw nga ai, nye hkumhkrang kaja lam hpa mung n nga, la mung langai mung n nga, mani chyai yu chyai na zawn sa rai nga ai. Rai timung, Karai Kasang a mauhpa chyeju a majaw, dai ni Miwa ni a man de Karai Kasang a chyeju san san hte matsan dum ai nhkaw nhkai ai chyeju hte sha ngai du wa na, ndai zawn ga shaga lu ai lam gaw, ngai shaga n re, Karai Kasang chyeju hte jaw ya ai atsam marai, dai chyeju shaga ai lam sha rai na re. Ngai sak 18 ning du hkra, nta gaw makoi rawng taw nga ai. Shinggan n hkru kwi ai, mungkan jahpan gaw ngai n kam lawm ai. Rai timung, Yehowa Karai Kasang ngai hpe shalawm la ai. Nkau mi ngai hpe mu jang, mani yang mung mani ai nga tsun ai, nsen pru yang, alai nsen pru nga ai. Nkau mi gaw lam hkawm dan rit nga mu nga ai, shat sha dan rit nga mu nga ai, ngu hpun palawng galai dan rit nga mu nga ai. Nkau mi yang gaw mau ai da, hpam jaw mau hku chye. Ngai chye langai mi gaw nga, Shakawn Kungdawn sara wa tsun tawn da hte maren, Shakawn Kungdawn 136, daw kaji 4 gaw tsun ai, shi chyu sha, mauhpa amu galaw lu ai Karai Kasang re. Dai majaw shi a chyeju htan htan a agrin nga ai. Mauhpa wa a kasha, gam hpang, hpa rai na masha ni n mau na, rai timung ngai n mau na wa hkyak ai, ngai mau mat yang gaw n mai sai. Mandalay kaw anhte camping hkawm ai shaloi, Mandalay Buka hpung kaw na sarama ni anhte ndai Thai lusha seng hpe hkrat ai na sa woi sha, dai sha ngut ai hpang, lusha sha ai jarin mi mahkra Buka hpung kaw na n jaw ra, dai ni hpe mau ai la langai mi, grai mau nna jaw sha kau ai, shi nhpaw shaw jaw kau ai. Chyeju dum ga tsun u nga, shakram u da, sarama ngai hpe tsun ai. Myitkyina kaw na sha rai ndai nau ban wa, ngai shakram hte ngai di n lu tsun shi ai, shi shawng tsun wa, ngai grai mau ai. Ngai rai yang gaw, asak n hkrum sai, nang zawn zawn rai yang gaw. Dai majaw, ndai nang hpe shagrau ai, nanhte hpe shagrau ai hku na, prat hpe asum n jaw ai, shi Karai Kasang hpe n chye ai. Prat hpe asum n jaw ai, ndai hpe shakawn ai hku shagrau hku na ngai, ndai lusha dai na nang matu hpe jaw ya re. Karai Kasang shaman ya u ga, ngai dai sha lu tsun ai, hpa mung n lu tsun ai, shi mau ai lam hpe tsun ai majaw. Karai Kasang a maga de na, ngai bai myit sawn sumru ai shaloi gaw, mayat na, Israela amyu sha ni, nawng hkyang panglai kaw wunawng wuwa sen kaba hku lai di mat wa ai nhpung kaba, byin tai wa na ningpawt ru di hpe bai yu ai shaloi gaw, anhte RC ni hku tsun ga ai, Ji Abraham a lam hpe ngai bai sawn sumru yu ai. Abraham prat de rai n du shi yang, Abraham ya hti mat, hti lai mat wa sai, kaw ai tsun ai. Npawt Hpang laika daw kaba 15 gaw, Karai Kasang hte Abraham hte hkring hkring hkrum ai. Abraham tsun ai, Yehowa hpe, Yehowa nang nye a makawp ninggang re ai nga, ngai hpe amyu kaba shatai na nga, kanang nye kasha, ngai hta hpa aru arat n nga ai, kadai mahtang tai wa na, nye nta kaw na, Damasku de na la wa na majaw i, dai n re ai, na kasha re, na aru arat re, dai rai ngai gara hku di na, Taw lung de yu, yu ai, hti yu u, hti ai, lu hti ai, n nga, n lu hti ai, hpa baw hpe mu ai, shada shaka ni hpe mu ai. Nambat langai hku na gaw, Abraham hti yu ai. Nambat lahkawng hku na gaw, Abraham hte Karai Kasang shada da ga shaka tawn da ai. Kaja wa rai nga ai rai na, tsin na ai tsin na, kadik ni kadik ma ni a tsun hkrum lang ai, ngai nye kasha wa 3 ning, Kuli ni rap ai kaw na ngai hpe sa shadawn dawn re. Awa hta kapan grau galu wa sai nga. Dai majaw, maka hku tsun na, Yehowa hte Abraham gadi i gadi, gara hku gadi, gara hku ga shaka tawn da na, ya hti lai wa sai hte maren, wushu ni, azing yang gaw n tsun sa, ka-ang brang brang di na gadi. Nang maga de chye mi, nye maga de chye mi, rai sai. Ga shadi, ga shaka tawn da ai. Ga shaka ngu gaw shagu hkungga, hkungga lawm ai hku na ga shaka tawn da ai. Langai mi gaw, dai ga shaka lu la ai hpang, ga shaka tawn ngut ai hpang gaw, hpa rai nga ai gaw, Yupa yung Bashan, shanhte Israela amyu masha ni wunawng wuwa byin wa na, Yupa yung dai hpe Karai Kasang gaw Abraham hpe madun ai. Shi pyi naw kajawng hkrit na yup kalang mat wa, yup tung dung mat wa, hpa majaw nga yang, shi gaw hpa mung n nga, kashu kasha shangai wa na lam n nga, rai timung, Karai Kasang a gadi, Karai Kasang a ga shaka hpring wa na lam hpe, shi yup mang kaw na mu ai. Karai Kasang hte atsawm sha jahta la ai. Shaning 400 ning na ai hpang she, wunawng wuwa dan pru wa na re lam, shi a aru arat ni kaning rai jau jau n na re lam, dai gaw atsawm jahta la na shi, shi a yup kaba e amyat hte hpungdim la ai. Dai shaloi she, sakse gaw hpa baw rai ta nga yang, dai shagu hkungga ni a lapran gaw, wan hkrung ai, wan hkut hku ai, wan shanan dan hku ai, dai gaw shagu hkungga hpe hkap la sai, gadi di sai, confirm rai sai, Karai Kasang hte Abraham a lapran gaw, dai hpe mu lu ai. Matut na hpa baw mu lu ai nga yang, daw kaba 17 ram gaw du wa shaloi, Abraham kaw na shi a prat hta galai shai ai lam ni nga ai, matu gadoi ra ai, mying galai ra ai, shi galai shai ai lam, shi a sak hkrung lam hta, shi a kanu hta shabyin ra ai. Matut na gaw, matut e hku tsun yu ai, daw jau ai Abraham, Abram kaw na Abraham, Sarai kaw na Sara galai shai ngut ai hpang, service shi daw jau ai. Sodom hte Gomora kaw sa na, ban san na nna wunlung sa ni hpe daw jau ai. Rai timung, dai gaw hpa baw rai ta nga ai gaw, dai hpe Isak na birthday galaw ya lam rai nga. Dai daw jau ai hte kalang ta, ga shaka gadi daw ye ta, kasha Isak hpe shi lu la sai. Isak hpe daw kaba 22 ram gaw bai yu yang, Isak hpe shi shagu hkungga nawng ai. Shagu hkungga nawng ai shaloi, kadun ai hku tsun ga nga yang, Isak gaw gyit hkang da hkrum nna, shi a kawn hkungri ntsa gaw pawn mara, dai ten hta Isak wa mung la shabrang langai mi rai nga ai. Rai timung, shi kawa ngu ai hku shaga madat nna, gyit hkang hkrum nna, kawn hkungri ntsa gaw, hpa mung shi n lu shamu sai. Dai ten hta Abraham galun dat na sha ra sai. Shi a asak ap nawng kau ra sai. Rai timung, Isak wa gumhtawn na myit mung n lawm ai, hpawng kau za na ndai dingla wa hpe, dai hku myit n lawm ai, gumlang kau da na ngu ai myit n lawm ai, hkungga nawng ai lam hpe chye na chyalu shabrang nga wa re majaw, shi mung ap nawng jin jin re hku, re ngu hku na ngai dai hku hkam sha lu ai. Hpa majaw, Karai Kasang gaw shi a matu lajang da ai sagu nga ai. Dai hpe Karai Kasang gaw Abraham hpe mi naw tawngban ra ngai tsun ai hku, ngai hkam sha hku ngai, rai hkum galun law, hkum hkra, kachyi hkum hkra, N mai ai, Karai Kasang naw tawng hpan ra, shi gaw galun dan na chye chye. Ut, sagu kasha langai nga ai. Nang dai daram na, na kasha hpe ngai hpe ap kau ai majaw, ngai mung nang hpe gadi nga ga hku tsun ga nga, nye hkum hpe ngai dagam na nang hpe ngai gadi jaw ai. Na aru arat ni, hpyen wa a chyinghka kaw zing la na re. Dai ni tsawra ai nu wa ni, anhte a asak hkrung lam hta, kalang lang yup tung tung ai zawn nga hkam sha ai ahkying aten ni nga ai rai timung, Karai Kasang anhte hpe kamsham ai myit masin hte, Karai Kasang hte rau nga ai rai yang, Karai Kasang jaw ai shingran, shawng lam hpe anhte mu lu na re. Myi n mu timung, shawng lam shingran nga jang gaw, galaw ra na bungli ni law law nga na re. Myi mu timung, shawng lam shingran, myit mada lam nga nga na gaw, galaw na lam mung, kaman ni na hpa n nga na re. Maudung nga na, si dan hku hkra la na hta lai na gaw, n jan na re. Ishmaela amyu sha ni hpe nawng hkyeng bang lai gaw ai, hkye shalawt nna, Hparao hte shi a luksuk ni hpe kanawng gumhkye bang kau ai nga, anhte mu lu ai zawn, dai ni anhte asak hkrung lam hta, anhte mung yubak kata kaw ai, kanawng gumhkye bang kau hkrum ai ni, si mat ai ni anhte rai nga ai. Dai kata kaw na, dai ni Hkrismas ahkying aten hta du sa wa nga ai Madu Yesu Hkristu a marang e, anhte hpe Ehpesu daw kaba 2 kaw tsun tawn da ai hte maren, Yesu hte hpawn anhte hpe dai lum mat ai kaw na sharawt la nna, sumsing tingnyang hta anhte hpe shadum da ai. Dai lam gaw, tsawra ai nu wa ni, grin nga ai chyeju tara hpe prat mi hte prat mi madun dan lu na lam rai nga ai. Dai re ai majaw, dai ni anhte ndai shara kaw du taw nga ai, Thai kaw du taw nga ai, anhte myit n mu ai hpunau ni rai timung, myit mu ai ni rai timung, yawng a asak hkrung lam hta Karai Kasang a madung yaw shada ai lam gaw, Karai Kasang a mai kaja ai lam hte, Karai Kasang a htani htana lam hpe madun dan lu na matu anhte hpe ndai shara gaw shara jaw dum da ai re. Ndai zawn anhte hpe ahkaw ahkang jaw dum da ai re. Anhte ahkaw ahkang hte anhte lu la ai shara mahkra gaw, Karai Kasang a mauhpa grin ai chyeju htani htana lam hpe madun dan lu na matu yaw shada ai lam hta e, jum nhtoi tai nna, matut na daw jau sa wa ga, ngu nna sakse hkam ai lam hpe n dim da ai. Yawng a ntsa hta grau htum ai Karai Kasang kaw na chyeju kahtap nna shaman ya u ga.